Nyob zoo na, nyob zoo. Sawv ntxov yog kuv yuav coj nej mus saib cov hluas nkauj uas lawv nyob rau es hauv hoo hias no na, hais tias lawv ntxim hlub hu li cas, yog nej leej twg nyiam leej twg xom cai no ces tiv tauj tau na. Li ntawd los peb mus saib seb lawv yuav zoo nkauj li cas na. Hnub no yuav coj nej mus saib cov ntxhais kawm ntawv nyob rau tsev kawm no na, twb cov zoo nkauj xwb, leej twg nyiam los nug tau na. Nyob pem koj. Koj lub npe hu cas? Tias dab tsi os? Yog kuv thiab yom. Es koj kawm ntawv ntawm no koj kawm tau tsawg xyoo lawm? Yog xyoo dab tsi, xyoo kawm khub tsi? Xaj los? Kuv nyuaj thiab. Kuj nyuaj thiab mas. Nyuaj thiab los? Sij hawm no nej tsis tau xoom ntawv los? Tsis tau. Koj tuaj kawm ntawv no koj nyob hauv qhov nais los yog koj thiaus? Thiaus tuaj. Es koj thiaus es koj nyob qhov twg thiaus tuaj? Nyob tom Phoo Xab Mas. Zoo kawg mas. Thiaus ib as thiv no tag nyiaj npaum li cas, tag ntau dua yus nyob los yog thiaus tsis tig npaum yus nyob? Tag ntau dua yus nyob rau qhov no koj puas siv xov tooj thiab puas siv Facebook? Siv thiab. Siv los? Koj tus Facebook sau li cas? Sau Vias Yaj Xab Xas Kias. Koj tus xov tooj ne, qhia puas laib os? Qhia laib mas. Qhia koj tus xov tooj rau no yom. Laib mas, tus xov tooj yog 02056667240 7. Hais lus ntxiv. 02056662407. Koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau los? Tsis tau no muaj neeg hu koj koj puas txais mas? Txais mas. Li ntawd ces ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas os? Kuv hu Mej Lab. Mej Lab los? Nej xeem Hmoob dab tsi na? Xeem Hmoob Xyooj os. Nej nyob rau qhov twg tuaj kawm ntawv no? Peb nyob rau sab Huam Phas Xam Nwm. Nej lub zos hu li cas os? Ub Thais no. Koj kawm xais dab tsi os? Kuv kawm xais khub phaj xas laus, nab qab dis. Zoo kawg. Es koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo os? Muaj hnub nyoog 22 xyoos. 22 xyoos, tab tom tiav niam ntag yom. Koj puas kam qhib koj daim npog qhov ncauj ko? Xub no qhov los vim kheev heev tsis kam. Es qhib yog muaj tus xoom cai lawv xav hu rau koj, lawv thiaj paub thiaj pom koj mas. Ntxim hlub kawg. Ntxim hlub luaj li. Es koj puas siv xov tooj es koj puas muaj lej xov tooj thiab puas muaj Facebook os? Siv mas. Es koj tus Facebook sau li cas thiab koj tus npawb? Kuv tus Facebook sau tias Mej Lab Xyooj no. Mej Lab Xyooj los? Tus npawb yog 92020784. Es koj tuaj kawm ntawv ntawm no es koj kawm ntawv phas xas laus koj kawm xyoo dab tsi lawm os? Kuv kawm xyoo peb os. Xyoo peb los? Koj kawm tsawg xyoo os? Kuv kawm plaub xyoo. Los, lwm xyoo ces tiav ntag yom. Yog muaj neeg hu rau koj tiv tauj lawv xav tham koj, koj puas kam? Kam mas. Zoo siab ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas os? Kuv los? Kuv hu Cib no. Cib los? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob xeem Yaj os. Nyob rau qhov twg os? Nyob rau nram Noov Hej nrad xwb os, nyob ze ze xwb os. Koj twb tuaj kawm ntawv no tau tsawg xyoo os? Kuv kawm ntawv tau peb xyoos xyoo no lawm. Koj kawm xyoo peb xyoo no puas yog? Yog mas. Es koj mus nram tsev ib lub hlis no koj mus tsawg zaus? Kuv tej thaum ces ob as thiv kuv mus ib lwm, tej thaum ces yuav luag nto hli mas mus ib lwm thiab. Nram tsev ua liaj ua teb xwb los? Nram tsev ua liaj ua teb xwb os. Zoo kawg mas rau siab kawm no. Es koj puas siv xov tooj os? Xov tooj siv kawg os. Yog koj siv no koj puas siv Facebook los yog WhatsApp li? Siv koj Facebook thiab es yeej siv tag nrho. Koj puas kam tso koj tus Face los yog tus lej xov tooj rau hauv no muaj neeg xom cai tham rau koj lawv thiaj tau hu nrog koj tham. Kuv tus Face ces sau hais tias hlub koj mus ib sim yaj no. Koj tus lej xov tooj? Kuv tus lej xov tooj ces 78057084 os. Hais ib zaug ntxiv. 78057084 os. Yog muaj neeg hu rau koj ces koj teb thiab na. Zoo siab ntau tau ntsib koj, kawm ntawv no ces rau rau siab kawm na. Zoo hluas nkauj. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob rau sab Xam Twb tuaj. Los nej nyob lub moos dab tsi os? Peb nyob rau Mees Kuas no. Lub zos hu li cas? Peb lub zos cov laus hu Poos Npais no. Poos Npais los? Koj tuaj kawm ntawv no tau tsawg xyoo los? Kuv tuaj kawm tau peb xyoo lawm, kuv kawm xyoo peb xyoo no. Yog koj kawm, koj kawm khu dab tsi os? Kuv kawm khu paj vas xaj. Paj vas xaj los? Kuv nyuaj thiab os. Yog koj laib no kuj tsis nyuaj, tsis laib no kuj nyuaj kawg thiab mas. Puas yog? Es koj tuaj kawm ntawv no es deb deb li no, koj tuaj es koj niam koj txiv lawv xa nyiaj xa txhuv tuaj los yog lawv xa nyiaj tuaj koj mam yuav txhuv os? Tej lub hli ces yog lawv xa nyiaj tuaj yuav. Es yog li ntawd es koj tuaj ib xyoos no lawv xa nyiaj tsawg zaus rau koj os? Ob hlis peb hlis no ces lawv xa ib zaug ntawd lawv xa li plaub xees li ntawd. Los es deb npaum ntawd plaub xees ntawd, koj tuaj nyob no koj puas muaj chaw pais ham nyiaj sab nraud li cas thiab? Es lawv xa li ntawd ces tej lub hli ces yog siv loj ces tsis koob thiab ces yus tau pais ua zog ces lawv muaj ib qhov chaw ua zog ces kuv kuj pais ua ntos tiab ua zog li ntawd xwb ces tsis. Es yog li ntawd koj mus ntos tiab es ib daim tiab ntawd li cas no? Ib daim tiab ntawd lawv muab li ib daim tiab lawv muab li 60. Los, yuav ua tsawg hnub thiaj laib mas? Yog tias yus nquag thiab muaj sij hawm ces ib hnub ntau lossis ob hnub li ntawd thiaj laib ib daim. Puas yog? Li ntawd mas es koj puas siv xov tooj thiab? Yog li ntawd koj puas siv xov tooj thiab puas siv Facebook li cas? Kuv kuj siv thiab mas, siv Facebook thiab siv WhatsApp tib si. Los es koj siv koj tus Facebook sau li cas? Kuv tus Facebook kuv sau hais tias Ntxhi Thoj no. Los es koj tus xov tooj ne? Kuv tus lej xov tooj ces yog 78516181 os. Es yog li ntawd es koj muaj hnub nyoog li cas lawm? Laus laus kuv muaj 22 xyoos. 22 xyoos los? Zoo kawg ces ua tsaug ntau ntau os. No yog tus kos xoos, yog xab paj hias ntawm Hab Khais no no. Ntawm no yog tus kos xoos os. Pais sab tom no yog tus kos xam lawm. Ho rov li sab no no ces yog cov tsev kawm ntawv, tus kos xib.